naulpit, agasat. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, amapan tayo iti balayda inton Sabado? Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Kat mapan tayo man na nagpariir iti Alawan, ibagak to kan kwa na. Nung nga tayo iti balayo mo ti papanan tayo. Tapno makastrak kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring iti balay. Boring ka no. Kat no nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook ng pa'y ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ta ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kamin iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan Anya? Apay ko maamauma ka, Sandra. Ay, makapauma nga rod, Alex. Si kaman mati kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, adobo ka na yun. Mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, amapan tayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay angon tinakasagana ama sida ijay balay. Natang lang ti ado ijay. Katanya ko mati parikot iti dayta. Katno dagita ti pag-aayat ni Alex. Iso nga rod ti gaggagaraan na iti balayo. Sa bagay ang mabainak no dadduma. Imbagam ko maada ti mapan ijay balay da Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rod nga ijay mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot man ng tibiyag tibak nang. Oray maminsan laan. Wen nga ron. Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerienda iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang pagdamamakin papa? Saan pa'y senyoritaw? Kastala ka na yun. Jaylan negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakas jay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balay da. Wen nga rod, ba nag-adyak kanunungan? No apay nga minakurangan da ati kinaba nang da. Jak man amo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma, ano asino pa iti awan maku kwartada, isuda pa iti sadot nga gobra. Wen ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tada kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Konching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay tigayem na. Anya? Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. Anya? Wag, senyora. Nasa una pa'y nga rod idi na minsan, anasakit kanu tinakam na. Gaputawanan ti panawan nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta, no isulangan ti asikaswan mi. Gusto timbagayo, senyora. Ngamno daduma, masapul nga ipaayan yumat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Konching! Nalalaing ka man ako nakon! Nalipatam ka din, asyak ti amom, ah? Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta.
Da kayo ti Buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti sweldo, kay di napalabas a bulan. Kan di ngay 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang ti singsingir mo kanya, Konjeng. Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ay, no sa nga ribaw. Ay, kayak kwa. Nakarkaro man no milyon kito pakyo dito'y rupak, madam. Ragrag sa ka kahit ikas na unay. Konjeng! Di nakpag-high bloodan! Ay, Ha? Talaga makapungtutakkan ka! eh, pasensya kayo, senyora. Ala, winain. Agulimag akon. Narigat no ag-high blood kayo. Saan nyo pa nga intadami na swildok? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni kunsing lang ti makaanos iti ugalim, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa nakalimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kano tayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natanggan ti ulo na. Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon na. May sumot tayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isong agsagana inton makaawit. Tatalaga sirmunak. Kastalat na kanayon ti aramid mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito yung away, Sandra. Almira. Kunamlaang dayta gaputas agpaminsan ka lang umay dito'y lugar mi. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat namin naragsak dito, Almira. Thank you nga ron. Ano kasta, Alex? Welcome kalata dito'y nano mo apagtaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan da ito yung abalay para kanyak. No siya, kayat ko ma-improve ko maday ito'y balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon to ngay ti pagyanan mi. Dayta ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakes na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo akad kadwan. Naimbag man takay kayat dayjay nga Alex, ti umay dito'y balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo ditoy. Awan anyaman na kan ni Alex. Sa bagay matkit di ngam naimbag tasaan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakit? Sapay adu ti mangibagbaga. Nga estrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamad dagiti babaknang. Saan matkit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakit? Hangam awan mat ti mabalin tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex. Wen lakay. Welcome lakta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa tanasingad iti anak ta. Nagmayat na talaga ti biyag ni Alex, anya. Ammo na nga agmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Isong agsisinno katyar aramaten na numapan ag eskwela. Wan nga rod. Ngam sana bale. Takanayon na tamat nga itultulod. Sa bagay matkit di, Ngamay na. Siyak mo ti lugi. No motor ti aramaten na. Kaslamatin naga kiti likudan no iyang kas na taadwa. Ano, sama?
tamaki ang angkas tala. Sa bagay. Nga may mayaten, ta saan ta magmag na. Kitaam asla dumakdak kelan ti butoy ko. Gaputa inaldaw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan anos ta, Sandra. Anya ngay nga rod, kariton laang matyada ijay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay talaga akas ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akastoy ti panagbiag tayo. Ay, agan anos ka kaday, anak ko. Anya nga road kat saan tayo matabaknag. Nanang, Day ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. agyaman ak nanang. Gapu ta uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko. Ikagkagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Iso asapay ko Taagadal ka ana imbag, anak ko. Wan nanang, ikarik day ta. Ano day tarupam, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalom kami anagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Wan, Alex. Saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali tanapintas kalat ta, Almira. Anya? Wen Almira, pudno ti bagbaga. Amom, maong uma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di kagsaw iti kasta. Para kanyak, adayo anagasgasat ka. Gapota kanayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siyak. Nagmay saklang nga ruden nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan manen da mama, nana Kunching. Ay kat busy damanan ay jay negosyo da, senyorita. Sabagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo, senyorito. Anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorito. Awan, nana. Agpakadak lang, rumuarak. Apay, sa dino ti papananiyaw, senyorito. Ije balay da Almira, nana. Anya, amang ano kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pagaayat yaw ti umay dito'y balay may, senyorito. Siyak ti rumbang nga agyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Ha? Anya ko matipagbainan nyo, Tata Rico? Gaputan na numula ang tipagtaangan may. Kanawan tinaimas ang maipasango may. Awan parikot iti dayta, tata. Gaputa kayat ko dagiti makan ditoy. Sakit di ati rumbang ngagbain. Gaputa kanayon dakmat nga isaganaan no umayak ditoy. Ay na, day talaang ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kumaa, taag nanayon ti panagpagayam yaw iti anak kao. Inlepas yo ka diti panagraapyaw lakay. Ay, wen bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, wen bakit? Ay, mababainak nga raw. Ay, ala. Ay, amang ano agungot ni Senyora Esmeralda no maamuan na. Ay, day tangarod ti pagdandanagak bakit? Amang ano ibagadakit de, agungundawayan tayo ni Alex. Day tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na. Ang mga nuan yapay ti makunana. Kan may sa, imbaga na kayat na kanu apadasan ti agraap. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talon.
Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya data, Almira. Kasla, dinuminggo matan amapan ka balay mi. Apay, Almira. Nauma ka ka din amang sangsangaili kanyat? Saan na kasta? Ang madanagan laeng. Taamangan no makaungat kan ni mamam. Di mon pa kadanagan da mama, Almira. Awan mo't lang ti panahon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Gaputan wadak ijay. Mariknak ti pamatig ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka iti papan mo balay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apay di mo inlukat tigay koncheng. Ay, pasensya kayo na, senyora. Jak na puutan ti sasangpet yaw. Di ko namkit ni. Tulong ka. Nagpigsa ti ungur ti lugan, di mo naputan. Napanan dagiti duaan na lalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, senyora. Sana balay, saan na maulay? Rumbang lang! Tano ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay, Apay nga awan manan ti motor ni Alex. ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada, rimor itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, ken agluto nga men ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak idi kasangsangpet kaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ka man, mama. Nag-enjoy ak ijay na panak. Anya? Wen, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Kayat kon ti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak ijay naggapuak, mama. Apay, sa dino ngamin tinagkapuam. Ijay balay da tatariko. Anya? Dito'y drama tayo, Timasakbayan mo. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ko man, mama. Nag-enjoy ak ijay na panak. Anya? Wen, mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwartok. Nabanugak. Kayat kon ti agina na. Agam di ka pa'y nangan, iho. Nanganak ijay naggapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatariko. Anya? Anya tinapan mo inaramid ijay? Tinulungak ida nagraap, mama. Sika, napan nagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napan nagraap. Awan ti makita kadakas iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga akayat kon ti agina na. Ha! Talaga adi na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inaldaw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmet ngamin italtalak. Saan la anam namin san nga imbagakan ko na? Asanan amap-mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasitgan ken kuana agagayem na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmiraw. Awan makita kadakes iti dayta Esmeralda. Isabay am ko mati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Ang, kasano ngamin amaawatam, kat padamat dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya? Padnamat, saan ka di?
No saan aga po kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asim mayaak ti biag mo. Dayta, ti sing-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mata pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa akin ka. Amugmat lang akayat ti o. Gapota mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito asaritanta. No itultuloy to na ito. Ni Alex ti saritanta itay. Ngam sa balimatan ti bagbagam. Ha! Buwisit ket di ti kastoy! Makapabadtrip! Agong unget manan ni senyora, senyor. Ay, diyak amoy ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun ang arod, senyor. Inton kwan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasin siya kenkwana, Kunching. Sika lang tinagbayag akatulong mi. Takasano, inapa na amin na nagbali na katulong mi. Iso pimanaw da. Ay na, senyor. No saan nakarupat kwarta na bayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarto. Sika talaga, Kunching, ha? Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patagganyak ti swildok. Isungan anusak dito yan. Saan na kinarupat kwarta na ita, Kunching? Kaputa pagbambanugam mo at ipapaswildumikin ka. Ay, kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayaw. Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo da ita kanya Esmeralda. Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumatlaang tipungtot na. Agam basta, senyor. Di nakpapapanawin dito eh. Uray isut isang kaulit ni senyora. Naibagak matan ka na kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan ti na duma pagkwartaan. Wen, Kunching, di ka matanagan. Kapaya papanawin ka ngay. Nagsayat ka, nakaragragsak ka, makaparayaw ka. Alangam basta anusam lakit ni ti ugali ni senyoram, kan ti trabaho ma. Awan parikot. Oray, agbakbakit ka dito eh. Ay, agyaman ak, senyor. Agyaman ak ka talaga. Amom Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraap ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakamam iti dayta? Amangan no agob overthink ka manan. Ni Alex amis mo tinangibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen Sandra, iso anak ko na nga amangan numabayag pay, satay tumanen ag piknik ijay kalapaw. Hay, anyan. Talagamat dagiti babak ng anya. Sabali ti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Angam, bayamon. Noor arigan. Saan tamot ngamin ama ikaring agbalin agayem ni Alex? Gaputa marigrigat talaang. Ti kunamkit di. Talaga ang mata pobre day a Senyora Esmeralda. Ngam, awan mo't lang ti maaramidan na. No talaga anaasidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman ka iti namarswa Gapu iti panang nayon na iti impabulod na abiyagkan ka. Katwen mat tatang. Angem, ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayo mat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nga kakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na. Agyaman no kasta anak ko. Anam bayam. Mangkita no anda ti mabalin a maparte kadagiti tarakan tayo native a manawk. Paresan tayo iti kanen. Kaya isunto ti saganam. Ay, sige man nga rod tatang. Native a manok, kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga ratimangan.
Sa dino manan ti papanam, Alex. Ijay mall, mama. Ijay mall, wano ijay balay manan dayjay nga Almira. Ijay mall, mama. Adalang mapan ko gatangan. Anya ti gatangam? Jak pay mo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall, ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan, inton adda ako ni Jimol. Kalokwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjay nga Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanin ngagpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamuka man langan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idisimbang pa. Ay, wan, senyora. Dakkel je teddy bear nga igam na, iso ang nakita. Lukas la kumakutaon, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal ka sa rita ka. Eh, pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na kanaragsak, tapno sa anak abu makit adagaw sa kaskada kayaw. Tidamdamagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex. wan, madam, nakita. Nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-id na. Santo, agim imagine abaraw ti kaid-id na. Ay, tila ipagbagakaw. Ka, asino ka no, ti pangtadan na. Ay, jaka mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na yung pagkonching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam, Ay, wan, senyora. Amom Almira, sa bali man ti madmadlaw ko kani Alex. Ha? Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sa bali ti panang ming nagan ka. Anya? Wen, Almira, panagkunak, agayat kan ka ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagam. Tina, uray po utom, Almira. Podno, timbagak. Sika talaga, Sandra. Bak nang da, idinto ta marigriga taklaang. Itantupay nga aggagayam tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidir ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanyak. Iso nga adayo ama pasamak day ta ibagbagam. Happy birthday, Almira. Agyaman ak, Sandra. Ay na, anusan nyo at ti simple asaganak. Daytoy laang ti kabailan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siya tupay, idi kasangay ko. Adobo laang ti inluto mi, iso sa anak ka nagayam. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayab. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laang. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sumaruno. Ang aguray ka, apay na tangawan ni Alex. Imbagata mo't idikalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laang. Ala, awatamon. Pakaragsakak timangtad kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear? Human size ko naman? Ay, sana ulatan Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timangan, ada tinulaan iti amanawk. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching.
Insangpet ni Senyorito Alex, Senyora. Nagimas si ka. Anya, sa dino tinangalaan na. Ginatang na ka di? Ay, saan, Senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni Senyorito iti dakkel a teddy bear. Ala, mangan kayon, Senyora. Naimas kunak tumait. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya, ala, ibalang mo da kita. Wano saan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay ngay, Senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig a frozen ti lutluto kasi daan tayo. Kabaunan tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon kita. Eso nga ibalang mo da kita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadag iti manalon. Ay, saan a, Senyora? Sayang maday toy. Ay, no diyo kayat da kami laktan ti mangan. Kananya jay imbakam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay at tao! Almira, anak ko. Agar-aram ka di kan ni Senyorito Alex? Uy, saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak nonobium pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y amakinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman no kasta, anak ko. Wen tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag tayo. Iso nga igaad ko ti agadal. Gapo ta kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay na, agyaman unay, anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigaygay, ma'am. Diyak matkid di baga nga amin. Ang kaadwan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Iso nga aganad kayo kani Sandra, anak ko. Nang runa, tamadamdamag ko nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanyak, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkal ni Cynthia. Anya ko matibagam kadakwada. At nagsaritaan mi ken ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex kan Cynthia ti agasawa. Anya, ay di ka ko magdardarasodos, Esmeralda. Bay ani Alex ti agpili iti asawaan na. Diyak kayat ti sabali. Kan usaraman mo tautak mo. No da Cynthia kan Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talaki na baknang mo ti pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tangag paiso, ngam napilitan aklaang. Iso nga gingeta, sa anak ang naragsak ang nangasawakin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga may ramraman kamat iti amin asani ko. Natural ata agasawatan. Kandi mo ibaga. Asi ka amin tinaggapuan na iti naipundar. Gaputan nagbanugak na iti daduma dita. Ha? Basta, awanan ti makalapad kanyak. No anya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. ala, panawan kayo pa dito, Mama. Alex, di kag balin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Adu pa'y tinaskin nga ramidak, Mama. Ala, ituloy ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Talaga din akon inkasikaso. Pasensya ka niya. Sana bale,
Sangwen na kanto inton sumaruno. Nakla at la siguro day jay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, mama. Apay adiyo imbaga adagos, nga addagaya man ti kasta a plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad ka iti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pay laeng. Isu adida kami kumamat apuraen, may papan iti day taabanag. Kan maysa, ipaayo kumamat ti karbangak amang pili, no asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex. No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim, dinak ibabain. Apay akas dyan ni mama, papa. Agad-adal kami pay laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay asincha. Jakmut amoy ti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Ngam talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay asincha, papa. Pangasi yo, takasarita yun ni mama. Kan maysa, agad-adal kami pay. Kaya't kumot nga enjoyan ti biyag ko, kas may nga estudyante. Ala, di ka madanagan, iho. Siyak ti makam mo, may papaniti na ita. Saan ko maaday ta ti pakadadailan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igad bukid di ti agadal. Waniho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. come in. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka di nga imbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umayak ita dito yung mansion niyo? Awan timbaga na, iso adyak mo. Ala, rumwar kan dito'y silid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpungtot. Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Aniya? Ti masakbayan. Awan ti amok iti bagbagat. Iso nga ala, rumwar kan dito'y silid ko. Come on, Alex. Di ka agpungtot, ha? Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan akong dito yung mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakan ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awagak ka no, iti mama. Pangasim Cynthia. Pumanaw kan dito'y silid ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda kan Mama Felisa adito yakon. Kan maysa. Ay ayatan ka, Alex. Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak a panagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan a maikat ti respeto ken ka. Iso a pumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol kadipay nga ulit-ulitak dayta. Makapungtot ka? Talaga. Iso a pangasim. Sakbay a maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adiyo imbaga ka ni Alex nga umayak ita. Kasaunay ti pungtot na, kat pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday jay nga Alex. Kat tinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawak ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day tang Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex.
Di ka madanagan. Talaga ada kayo, tagkatuluyan. Ipanamnama yu dayta, mama. Ngamin, ay ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din. Oh, anya man ang tiichismis mo. Kas kala maururaman ngayon may dito ayan ko. Ay, Kan, naglibas ka di, ijay talon nyo? sana ka naglibas. Talaga nagsardengak nga agparaspas, tani. Kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't dayta pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay. Saan tamot anaya nakabak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa yung urayag ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex, da ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring nga asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira, ngam sapay kuma, tasan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan ka no akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon ka no ti panagapada ken ni Senyora Esmeralda. Adala man terabi. Ngam, jak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asaanak ang maikarikan kwa na. Gaputa marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag. Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam Awan dayt mo'y, tatang. Agpudno ka man kitdi, anak ka. Di nakpaglibakan. Awan. Pampanunutak lang. No apay akas to'y tibiyag ti may sa tao. Adda bak nang. Adda mo't marigrigat. Kunak lakit din. Noon niya ti pampanunutang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta ti biyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Isu akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa. Isu asaan nga iso ti ingkapampanunuten. Ala, ingkakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Diyak ngamin kayat. Amaamuan na tipod no amarikrik na. Almira, diyak ko nagpalpalikaw pa'y. Kaya't ko nga ipudnokan ka ti marikriknak. Anya ka di dahita, Alex. Almira, patsyam ko madayto nga ibagak. Ay ayatin ka unay-unay. Anya? Juan Almira, pangasim tapat yan na kuma. Alex.
Apay ngagsangit ka. Kayat ka di asawan day ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay, ayatan na ko nam. Ngaman niya nga ro tinadamag ko. Nga aday dya mansyon nyo ti babae, akayat da mamam nga ipakalay sa ka. Amom ti may papan iti dayta. Nagwaras gaya matagos dayta damag. Alex, hindi pa lang anak kariknag, iti panagayat kan ka. Ngam inlimod ko ti marikriknag. Gaputaan mo kadyak maikarikan ka. Gaputaan marigrigat aklaan. Jak namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso umati sa sangpot ti babae. Akayat da nga ipaasawa kan ka. Sincha tinagan day dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dang agpayso ija mansyon. Ngam jak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sika ti ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik day ta. Talaga gayam na agayan ayat kayon ka ni Alex. Wen Sandra. Ngam, kasla jak nam naman, ada kami ti agkatuluyan. Anya? Apay nga minakasta ti panunot mo. Amo matan. Adda kayat da nga ipaasawa kan kuana. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpayso. Ngam pinatgak lang teriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsak. Wen Almira, ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laeng ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang konching, itimplahan nakman iti juice. Busy ak nga glutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo lataditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakder di ta nagtugawan yaw. Ken adama ima yaw nga agtimpla iti inuman yaw. Anya? Kaisumay. Awan respetom ababaunan. Ay, narespeto akmat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksaid, no da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga iba ti paylaan to'y aramidag, tapno agtimpla iti inumenda. Isudalaang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan konching. Sana balay, tasan kayo pa'y mata nagkasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit konching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisintya itay, Nana Conching. Ha? Senyorito Alex? Magustuak ti inaramid yung kinisintya. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Jak ngamin magustuhan ti ugali na senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon. Apay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni senyorita Cynthia, senyoritaw. Saan, Nana? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, senyoritaw? Wen, Nana. Ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangaasiyo, tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasin ni Almira. Numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na.
Nakagraduar kayo matan, anak ko. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yu kaninanang. Ken, ti panagan-anos yu ang nagadal, anak ko. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na anak ko. Kasta mo, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Uwan nga raw, anak ko. Anya nga raw, katadamat marikrik na na. Angam, ala, ingkakid di kablaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanak ko. Saan ka at tapno agliday? Alex, sa dino ka di ti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Kat saan ang anasken ngagpakadaakan ka? Ngam, Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawa tanto, Cynthia. Anya? Kat isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam, ngam apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngam di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammum ti pagluglugaram. Ala, ditakan. Di ka manaktak. Anyan? Nagsakit ti panagsasao ni Alex kanya? No saan nakangamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagem, senyorita. Anya? Pudnumat, senyorita. Madlaw adi nakakayat. Nga maapay ngamin adi ka agaway di jamansyon niyaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mamakada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod kada kami. Agam, pasensya kalaangain. Gaputa di nakakayat ni senyoritaw. Ha? Talaga atangsit ka, babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, itala nga mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papanan nyo. Sa bagay, talaga akas tatibak nang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Kat isumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katuan mat, love. At puyak nga rod nga aglanglangoy. Wala, gaputa kaduanak nga anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapateg, ket agayan ayat ta. Agay, kasano nga Alex? Adamatan ni Cynthia kayat da nga ipaasawa kan ka. Ama nga nadungtan to ti may nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iho. Planuan tayo ti panagkasaryo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masuro. Saanak pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang asyo, tadidak pilitan. Ngam kasano ni Cynthia. Napayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, aginggat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, aginggat kay kayat na. Anya? Wan, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang asyo. Tadidak rengrengan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Ang mga no agaramid ka kit di, iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka ano man. Jak to agaramid iti kalukwan. Mama, nakita ti cellphone ni Alex, idi na minsan.
Ladawan da iti day nga Almira tinagado. Talaga asukir dayjay nga Alex. Pudno ti atap ko. Adda relasyon day ti dayjay a babae. Mama, anya ti aramidan tayo. Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panakalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanay lang? Agpanunot kayo itinaskan nga aramidan tayo. Tapno matuloy di panagkalay sami. ala, agrobot kay ka. Adda papananta. Da kayo, senyorita. Wen? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka mat, anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababam? Nagtured ka, anak ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't ama isagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda. Laglagi pam timbagak. Katagpanunot ka na imbag. Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga. Nagdungrit, makaulaw! Siya kon tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasa kon ka ni Alex. Talaga gayam anatangsit day a Senyora Esmeralda. Talaga amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysaya at antikas to'y. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kaw. Uwan, tatang. Nakasagana ak ngagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. No anya timbaga na. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakita na, tatang. Ngamkas iti na ibagag. Nasaysaya atin ngagsakripisyo aga. Para iti pagimbagan tayo, amin. Nakasaritak ni Almira, mama. Kat naamwak ti inaramid yo. Nasaya at matiho. Talaga gayam at dakes kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kaya't amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo la dayta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. masakbayan mo. Nakasaritak ni Almira, mama. Ket naamwak ti inaramid yo. Nasayat mo, tiho. Tapno marik na dayjay nga Almira. Ajak kaya ti mamirmiraot akas kankwan. Uray anya pa'y ti aramiden yo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo la day tayo, gapo tabak ng da Cynthia.
Mairaman kanto, iti kinabak ng da. Talaga aday talak kinabak ng tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispensarin niyo. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa iti agbyag iti simple. Ngam ti makadanak ti babae ajak mat ay ayatan. Talaga natangkan ti ulom. Ngam agpili ka, Alex. Ikalay sam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabut-but ngandak pa yan, mama. Saan ka abot-bot nga? Kabalak nga aramidan amin ngayon bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama, Isong agsagana ka, Alex. Agkalay sa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan adito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalay sa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaunan, Esmeralda. Gapo taday tatiamok akasayatan nga aramidan, Romeo. Anya, saan na naskay? Ni Konsing ti kabayagan di ti mansyon, kat iso ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo so ti pangitalkan tayo ti mansyon na mapanawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanon no iti ipapanaw tayo, kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumat a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latam mukon. Saan dan to anaragsak? Kaputa sa bali ti ay-ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak da. Kaya't mo kada may padada ka na ta? Akanayon ti panagapat ta? Sumardeng kan! Awan mo't lati serbe dagita ngay bagbagam. Sikat yawan si Serbina. Pah! Tatang, talaga kayam ngayon niya dayuda kanyak ni Alex. Talaga matdayjay as Senyora Esmeralda. Pinagkalay sa daidan ka ni Cynthia. Napan kami ka ni Sandra ija mansyon da. Kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanin ni Manang Kunching. Kat masigurado aplano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan ka niya, Alex. Ala, sana balay anak ko. Talaga siguro asan ada kayo kani Alex ti agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talagaan na ituding iti tunggal maysa. Dumteng tulat ta anak ko. Ngam, tatang. Ada pa'y may sa parikot ko. Anya dahi ta anak ko. Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex ti ama. Anya? Pakawanan na, tatang. Diyak ngamin ninamnama nga umadayo ni Alex. Kat nagtulagan min ti panagkalay sa ami ko, ma. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan yung mga tanagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaam lata, apadakkelan ti anak mo, Almira. Alex, honey, kaya't kumat nga agpasyar ta adwa. Total, awan matrabaho ta ita? agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Iso asaan ka kumamat agas ta kanya ka? Legal ti panagasawa ta. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaang kanyak. Amum dayta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat akas iti panagayat ko kan ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami dayta. Gaputa may salaang tilinaon dayto'y pusok. Ni Almira. Dayjay ama
mamirmiraot. Ha, Alex, dayjay kadilaang nga babae ti makagapo, naapay at tinak maayat. Napimpintasak nga mi ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag. Iso anasaya at nga adayo ti panagbiag mo iti sidong ko. Gaputa saanen ang masapol ngagtrabaho ka. Awan patag ti adu a kwarta. No saan met anaragsak ti agasawa, Cynthia. Dayta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramidak. Ni, apay ka di Almira. Saan mo't ngagsarsardangan ngagsangit ni baby? Wen nga Rod, makaturturog siguro. Ay, sumat lagayang magriri Ang aguray ka. Apay akas tamot ton dagita matam. Mapuypuyatan ak ngamin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabailan ni tatang tagpuyan? Ay, anyan ti kastoy. Kaasi kayo mo't, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Naamukla ko mga kastoy. Jagon impilit tinakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mo't nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat mi. Di nagpay kinumusta sakbay nga imadayo. May samat dahi dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Binutid na pa yan anamin pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalak ni baby. Gaputa iso ti maysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar Dr. Aramida. Ada ka ti problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito abroad tapno ag barbar taglag? May tayo dito tapno ag trabaho. Kan tapno agbiag kayo anaragsak kin ni Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Diyo ka di mo dayta? Anya, tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybayan kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa man naging bubukod kayo, mama. Impilit yo nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa didak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan, agasawa kayon kin ni Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jack maramid na ita, mama. Asawa ngagpaisuita ni Cynthia. Ngem nila ta Almira tilinaon ti pusok. Almira, balasang ni Ira nga anak mo. Wen nga Rod, Sandra. Kaya't naasawan, bakit akmatan? Wen nga ron, kasla kaano laang idiubing tayo. Awan pa yan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami iti anak ko, tadagiti kakabsat ko, adamot den bukod da a pamilya, kat adadan iti lugar a nakaikamangan da. Kabailak pa nga tanga isakad ti anak ko, Sandra. Kabailam day ta, Almira. Adamot pang gadam. Iso adi mo pa kadanagan day ta. Wen matkit di Timot ama ni Ira. Awanan ti damag ko may papankan kwa na. No kasanumot nga tan ti panagbiagdakan ni Cynthia. Ay, di mon panunutan day di a tao. Masakitan ka laang. Tiket di panunutem,
ket ti agdama ken ti masakbayan yung nga agina. When matkit di? Ay, sayang. Jack na itrabaho ti inlepas ko a kurso. Kasanumat gamin. Saan akon anak kapag board exam idi? Gapu ta Jack na asikaso. Gapu iti panagsikog ko idi. Ket agpada talaang ngam sana bali. Ano santan ti manggad iti pribado a sektor. Uray na babala ang ti sweldo. Tinapatag, adda masweldo ta. Manon atawan ti naglabas, sipon nagkalay sa da Alex ken Cynthia Esmeralda. Awan pa'y matanak da. Ay, wan nga rod, Romeo. Embagak maat ngagpakita da iti doktor. Ngam di dapat kayat. Kunakit din ni Alex anasaysaya at no awan anak da. Dahil ti pakakitaan, asana naragsak ti panagasawa da. O, kita man, kanayon ti panagapa da. Kanayon ti sana panagkinawatan. Basol na ita ni Alex, gaputa di na maayat ni Cynthia. Sikat akin basol iti amin, Esmeralda. No di mo kumapinakibiyangan ti biyag ti anak mo. Nalabit. Naragsak na kumaita ka ni Almira. No iso dati nagasawa. Sigurado anay busan ti kwarta ni Alex. Tawan mo at ti kinabak ng dayjay nga Almira nga isabat na kuma. Bakit kan lakaitan? Saan ta na makapagtrabaho? Magnamnamatalangan iti mapaspastrek ti negosyo tayo. Saan ta nga mo? No, kaano ti panang isublita iti bulod tabiyag? Isong agbalbaliw kamat kuman. Panunutam ko man ti pagimbagan ti anak mo. Nanang, ituloy ko kadipay ti agadal. When anak ko, agadal ka. Gaputa day talaang ti amok ama ipatawid ko kan ka. Nanang, amang ano marigatan kayo. Dumakdakalan ti magasgastos ko nga agadal. Talaga nga adda magastos. Nga oray ibagatan, a government university ti pagadalam. Hindi ka madanagan. Ikagumaak ti manggad, tapno adda gastusan. Agyaman akunay, nanang. Ay, no apay mat ngamin, nga irresponsable ti amak, nanang. Bak nang damat, ngam apay nga tanga awan ti kunana mat amang kumusta. Bayamon anak ko, di mon pampanunutan ti amam. Saan ta nga ammo, no anyamot tan ti mapaspasamak kan kwa na ita. Jack malapdan ti bagik, amakarik na latay ti gura ken kuana, nanang. Tano talaga napatagtaken kuana. Engka gumaan na ta kumaabinirok. Iswa talaga kit di nga responsable, Ala, mangan takit din anak ko. Saanen aday ta, ti pagsaritaan ta. Mama, mano atawon ti naglabas. Sipod nagkalaysa kami ka ni Alex. Ngam na lamis matlatta ti panakilangan na kanya. Ay, day tangarod ka at iha. Kastoy kadilatan, mama. Iha. Kanayon kami nga agapa. Adaman pagkaduan mi. Madlaw asaan anaragsak ni Alex. Awan pa'y anak mi. Useless ti panagdan nami. Pasensya am kumalatan ni Alex, iha. Kanayon kadilatan asyak ti agpaspasensya. Kastoy latan na kanayon. Makauma. Agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno maornos ti amin kada kami. Horayan niya taramita kiha. Talaga di na maisurot ipagina ang mga yatkan ka. Baliwam mo't ngamin, ti panakilangan mo kan ko na. Anya? Siyak ti agadyas, kasjay ka di, mama? Saan ka di ngayon bagam iti? Akaba alam nga awatan ti mabalin ang mapasamak, iti panang pilit mi kan ko na, amang ikalay sakat ka. Kasta itan ti ibagayo? Kaya't nasawan. Nauma kayon amang bagbagakan ko na, mama?
Inkariyo mo't nga aramidan nyo ti amin. Tapno ayatan nak ni Alex. Makitam ti bunga ti inaramid jo, Esmeralda. Anya manan ti bagbagam Romeo. Nangago ti saritaan nyo kan ni Cynthia. Ag sinsinidir kayo matlatan. Daitan ti bunga ti naramid mo, apan ang ipilit iti kalaysada kunakmanan. Basol ni Alex ti amin kunakmanan. Nagsimple ti kayat kong aramidan na. Ayatan kan ipatag na ni Cynthia, tapno agbalin anaragsak ti panagtenada. No awan ayat iti nagbatan ti agasawa. Adayaw ang mapasamak na itang ibagbagam. Ay, tsaka mo na niya ti aramidak. Nasakitan ti ulo kamangkit kita iti sitwasyon dadwa. Sa naklakat nga rudan ang makapag-relax. Dahita ti may sabungan na imbes nga relax ka, iti panagsardeng mo nga trabaho. Awan taday talag konsumisyonan iti may papan ka nagiti agasawa ti aramidam. Kaslaawan mo tantiinan ng Almira. Saan ka kadi ang mabambannog? Ay na, kinapudno na, mabambanno ka. Ngam agkurang mo ti sweldok iti pagpapayak. Iso anas kan agbiro kak iti sideline ko. Amang ano makaala ka mo't iti sakit mo iti daytang aramidam. Saan mo't siguro, Sandra? Hanggang adamariknak no daduma. Kasla nakapsot dagiti matag. Anya? Ni, agpa-check up kan Saanen, Sandra? Gastos laang dayta. Ay na, di mo tagisayangan ti magastos mo, gaputa maipapanday ta iti salunat mo. No kayat mo, ijay talaangan RHU. Sige, Sandra. Ngam inton awan ti aramidak. Saan ang maibus ti trabaho, Almira? Iso nga ikarigatam ket di ti agpa-check up. Nasaysaya aton ti masapa ang maamwam no anya dayta. Esmeralda, kayat ko ti agsublin iti Pilipinas. Anya, kasanon tinegosyo tayo ditoy. Dapat lagi ti katalag tayo. Kayat ko nga min tagtali na Eden iti Pilipinas. Anya, di useless ti panag-migrate tayo ditoy abroad. No kayat mo ti agsubli niya Pilipinas. Kat no nabayag tayo mutan ditoy. Kailiw ko mutan ti wagas ti panagbiag iti Pilipinas. No kayat mo, sumurot ka. Saan? Tiyak kayat ti agawid ijay Pilipinas. Kakaiso na asaan ang mapanunot ni Alex ti agsubli ijay Pilipinas. Sapay, mailiw ako ni Chay. Basta, awan ti agawid ijay Pilipinas. Kumusta mo ti panagadan mo, iha? Nasaya at latabat, auntie. Sana amarigatan. Gaputa kayat ko at talaga ti kursok nga inala. Nasaya at ano kasta balasang ko. Ala, igaad mo ti agadal. Tapno si ka ti mangituloy iti propesyon ni nanang mo. Wen, auntie, kayat ko at talaga ti makalpas. Tapno makapagsubadak mo't iti inak. Kada kayo, auntie, iti amin atulong yo. Ay na, sa anak, adumaw dawat iti kasukat ti amin atulong ko kada kayo. Aggayam kami kaninanang mo. Iso ang nakasagana ak atumulong, aginggat kabailak. Ay na, agyaman ak unay, auntie. Kat ikarik, subadak amin dagiti rigat yo kanyak. Ayra, anak ko. Anya ka diti aramidem dita. Aglutluto ak nanang. Mabalin ka di nga umay kapay ditoy. Wen nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo nanang? Wen. Daytoy man nanang. Adagayam dita. Apay ngay. Jack matan makita, anak ko. Anya? Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Ayra, anak ko. Anya ka diti aramidem dita. Aglutluto ak nanang. Mabalin ka di nga umay kapay ditoy. Wen nanang. Apay ka di?
Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad kunayo, nanang. Wan. Daytoy man, nanang. At dagayam dita. Ang apay ngay ajak matan makita. Anya? Di yung makita kunayo, nanang. Wan nga rod, anak ko. Kasla ngamin blurred ti panagkitak. Kasla kakapsutak. Anya? No kasta nga rod, ipat kayon iti ospital, nanang. Ay, saanan anak ko? Sumayat tumutla siguro ti panagkitak. Mangirwara kiti kwarta iti bangko, Alex. Anya man ti pangusaram iti kwarta, Cynthia. Ada pangaramatak. Apay, ada ka di reklamo? Awan reklamok. Ngamday tamot laggas gasto center aramidam. Pasyar dito'y, pasyar ijay, kastalatan. Kat, basol mo. Tadi mo matkayat ti sumorot kanya. Kaslawan torong ti panagbiag ta, Cynthia. Gapo iti arhamid mo. Apay, awan ka di ti planom nga agurnong para iti masakbayan. Saanan nanaskan? Baknang kami asigod. Iso asaanan ang masapol nga gurnongak. Di mo ammo ti masakbayan. Sigurado ka kadi nga agnanayon ti kinabaknang mo. Agasto sa kaginggat kay kayat ko. Kat di nagpakibyangan. Kat agastos kamat aginggat kay kayat mo. Di kalapdan. Basta siguradom lang nga awan pa kainaikan daychay nga almira. Nanang, kitain yu manday ta. Addan komplikasyon ti sakit yu iti mata. Iso anapukaw ti panagkita yu. Anya? Uwan, nanang. Kinasaritak dagiti doktor. Kat naladaw ka no ti panagpa-check up yu. No kasta. Bulsa ka kon, anak ko. Uwan, nanang. Sigun ka dagiti doktor. Operasyon laang ang tinamnama. Tapno agsubli ti panagkita yu. Ang awan ti kwarta abus-busan ta, anak ko. Day tangarod, nanang. Ang sana bali. Agbirok ta iti pagpatulungan ta. Agdawat ta iti tulong pinansyal. Tapno may pataming ka, nanang. Saanan, anak ko? Marigatan ka laan. Ika gumaaklatan ti agbyag iti normal. Nga uray kasto iti kasasaad ko. Ngam, kasapulan yu ti adu nga adjustment, nanang. Sana sinsinan ti sitwasyon yu. Basta, di ka unay madanagan, anak ko. Adaasi ti Diyos. Saan na ta abay-bayan? Lester, amangan nagsardeng ako niti panagadal ko. Ha? Apay ngay, Ira. Sayang mat, May salangan at tawan. Agraduar tayon. Lester, di na kun mapaadal ti inak. Gaputan nagbalinan a bulsag. Anya? Awan, Lester. Sana na makapagtrabaho ni nanang. Awan matan ti pangalaan mi iti pagbiag mi. Iso anas kan nga agtrabaho ak. Anyan tinagbambanagan ti inam, Ira. Inimad na ngamin tinabayag a marikrik, nana. Sana nagagagas. Iso akas jayan. Nabulsag kat nga roden. Ala, yan anos mo kailangan ti sumrak iti pagadalan, Ira. Agbirok tanto iti scholarship. Barang makastrek ka. Kat ti amam ngay. Talaga ka di ngawan komunikasyon nyo? May samat day siya at tao. Kinapudno na. Nalaos ti gurak ken kuana. Gapo iti panang baybay anak na kami. No talaga napatag kami ken kuana. Ingka gumaan na kumatinang suporta kada kami. Sa bagay matkit di Ngamala,
Di ka mapukawan ni tinannama. Adda nga adda solusyon day ta mapaspasaram ita. Buisit ka talaga, Alex. Inbabain na kadagiti gagayom ko. Kasano manan nga imbabain ka? Kinaduan ka lang arudan iti dinarayam aparti, at dapay laeng may bagam. Apay apimanaw ka, Dagos. Kat nagigyan ka la dito'y lugan? Huh. Kaslak la mo lang iti resepsyon a pinanawan ti partner na. Sorry, Cynthia. Ngam talaga sa anak ana irwam ngagpamarang. Mano ti tawentan ngagdandan na. Mano atawan ang tinaglabas. Sipod nagkasarta. Ngam kastoy kapay laang aging gayta. Huh. Kaslata aso kan posa. Gapotaawan ayat itinagbaitan ta. Anya. Panagkunak. Dayto yan ti panawen. Tapno agsinatan, Cynthia. Agsinatan. Gaputan na uma akon. Anya. Papa, maumuma akon iti sitwasyon mi kini Cynthia. Alex, iho. Nabayag matan na nagdan na kami. Ngam awan at talaga ti mariknak a panagayat kan ko na. Gaputa may salang ti linaon ti posok. Ni Almira. Iho. Si din, suportara ka amay na planom. Ang no planom ti manangisinam kan ni Cynthia. Jak kanunungan na ita. Papa, Well, Alex, nagkasar kayo. Anta nagkinaryan nyo. Dahil ako man ti pampanunutan. Kan may sa basol iti namarswa ti panagsinat ti agasawa. ngam anya ti aramidak, Papa. Sanak mat anaragsak iti sinong na. Iso akagurak ita ni Mama. Iso ti akin plano iti amin. Punasam ko matigura iti kaunggam, iho. Sursurom nga anyatan ni Cynthia. Akas iti naramid ko ili ka ni mamam. Anya? Kas iti inaramid yu idi kini Mama ko nayo. Waniho. Lenggam tay bagak. Tapno maawatam ti amin. Impas ngay mon ti sikog mo, Esmeralda. Sipod pinilit dak amang ikalay sa ka. Inaramid ko amin na pagrebengak kas asawam. Awan mat siguro ti makunam. Mairan-ranod ka mat iti kinabak nang mi. Sipod nagasawa na, Romeo. Iso nga awan mat siguro ti may bagam. May sakripisyo ti ayan-ayat mi kanilos gapukan ka. Kat kinasakit. Pinikot nak. Tapno adalang mangitakder iti sikog mo. Sana bale, gaputabak nang kami. Kan, adamat rignakan ka. Managing bubukod ka. Managing bubukod ka, Esmeralda. Nukasta. Saan ada kayo ti amak, Papa? Pasensya ka. Noon nagilimad kami kan ka, iho. Kat namin kaya tamasaktan ka. Gaputan napatig kan kanyak. Asino nga ron ti pudpud no nga amak, Papa? Tsaka mo, iho. Kaputa, saan ko nga amamuti damo a boyfriend ni mamam? Kat, idinamo na amasikog. Sakti pinilit da amang ikalay sa akin ko na. Tapno saan lang nga may babain. Nukasta. Agpadatay ti kapadasan, Papa. Wala, Alex. Isa akas taon na ti panang tubngar ko hindi ka ni mamam. Idi plan-planuan na ti kalaysayo ka ni Cynthia. Ayam, di nakimpangag. Anyan. Kastagayam ti pudno a kinatawag. Nagsakit ti inararamid ni Mama. Nagilimod pa'y gayam kanyak. Ayam pangasim, iho. Di ka ko magumurkura. Kat laglagi pa, ipatpatag ka unay. Imbilang ka na pudno nga anak ko. Anyan ti kastoy ang nagpambanagak, Sandra. Kastoy gayam ti agur-uray agasat ko. Almira,
Sa anak mat ang nagkurang. Inaramid ko ti amok ka na sayaan. Ngam apay. Naulpit ni gasat kanyak. Awanen dagiti dadakkel ko. Pinanawan nagtilalaki nga inayat ko iti kastaunay. Sa ita, nagbalinak kabulasak. Kasano nga rood ang maisakad ko ti panagbiag mi iti anak ko. Kasanon ti panagkatal na. Almira, di ka kumamapukawan itinamnama. Uray kasano karidam ti pasamak ti biyag mo. Patsag adumtang tumatla ang tilawag. Di mo pa kadanagan ti amin. At tuyak agayam mo. Nakasagana at tumulong ka. Agyaman ako na, Sandra. Kaputada ka. Siguro, noawan ka. Diyakon amo no anya ti aramidag. Ay na, makasangit gapo iti ragsak, Lester. Kung naktukat, Ira, sigurado ang maala ka iti scholarship nga inaplayan ta. Pinatganti na Marso at ikid daw ko. Ay na, dakalan da ito'y atulong para kanyak. Talaga adakkel at tulong ti scholarships, Ira. Isu nga igad tayo ti agadal. Sana bale? May sa semester langan, aggraduar tayon. Wan nga rod, Lester. No apay mat anala daw ti panakaawat ko iti daytoy nga scholarship. Sana bale tinapatag, naawat kan. Ken, at dapay mo ti refund mo. Dakkel mo't ti maawat mo cash. Sa bagay, husto ka, Lester. Busbusak iti pagadalan ti daduma. Ket no jak maibos adagos, aramatag to nga agsapol iti panggada. Apay nga impudnom ti amin kin ni Alex Romeo. Panawon matan, tapno maamuan na ti kinapudno. Sana mabalin nga ilimod mo iti agnanayon ti kinatao na. Talaga kontrabida ka iti biyag ko. Bakit kan lakaitan? Sana rumba nga nagtala agap apa ti mapaspasamak iti biyag ta. Takita man, may padpadan ti anak mo iti kasasaad ka na to. Kita man ay bag. Pasaray agapan da Alex kan Cynthia. Apay, kahit mo kaniya kas jaydan nga agnanayon? Basta, masurunak kan ka, Romeo. Kan apay nga imbagam kin ni Alex, ada sa isaya at no agawid pa ilang ijay Pilipinas. Kayat mo asawan, nasa isaya at no agsinada. Sana na ti kayat ko asawen. Ti kunak, nasay saya at no agin nadayo da pa ilang. Tapno may kanday ti gundaway ang makapagpanunot. Amang ano kasapulan na maadaan dalang iti peace of mind. Tabarang no iti panagin na dayuda, kat maamiris da ti kinapatag ti tunggal may sa kadakwada. Oh, naawata mon, ti kayat ko ang mapasamak, Esmeralda. Nasayata na sabat ka, Ira, balasang ko. Ha? Apay ka di, auntie. Kas lagdadaras kayo, man. Ay na, ninanang mo balasang ko. Adda nang ibaga kanyak, anakita da kano ijay igid ti kalsada, ijay sentro nga agpalpalama. Anya, unay matan ni nanang, kasano nakadanon ijay. Abangan no nagpaspasarak anapan ijay. Iso mapanak ko tamapan ko sukunan. Ay na, agyaman ak unay. Gaputada kayo, auntie. Ala, kuyugan kayon amang sukon ka ni nanang. Nanang, anya ka di tinapampanunot yu. Apay anapan kayo pala ang ijisentro ang nagpalama. Pasensyakan, anak ko. Di na ko maibain. Kayat ko lang amanggad. Nanang, saan anaskan amanggad kayo? Umdasan ti sweldo kas working student. Kan adamat jay naawat ko jay scholarship ko. Saan tamat siguro nga agbisin, nanang.
Masikuranak mat ngamin dito'y balay. Ay na, saan kayon arumrumwar nanang? Ken, saan kayon amapan agpalpalama? Saan matlang anasayat apakasarsaritaan nyo ti panagpalamayo? Anak ko, Agaramid kayo latan iti pagpigadan. Wano, flower vase. Ta isulangan tila ko yo. Ket into naggraduara kon. Saan kayo ang madanagan? Taagsapulak adagos iti panggadak. Oh, apay iho. Pagda ka di manan parikot mo. Malagip ko manan ni Almira, papa. Anya, Urean niya ter aramidak. Jak may waksi iti panunot ko ni Almira. Iso ngamin ti babae nga inayat ko iti kastawanay. Ado dagiti arapaat mi. Ado dagiti plano mi para iti masakbayan. Ngem sana natungpal. Gapo iti isasangbay ni Cynthia iti biyak ko. Narakrak amin dagiti plano mi. iho. Kasi ti kanayon nga ibagakin ka. Nasakit man, nas kanalipate mo ni Almira. Papa, Ket no may papanit ti sitwasyon nyo kan ni Cynthia. Para kanya masapol lang nga ginadayo kayo pa. Barang no iti panagin na dayo yo. Ket iliwan nyo ti presensya ti tunggal maysa. Babanday ta, maamiris yo nga ay-ayatin nyo gayam ti tunggal maysa. Almira, nakastruk ti anak mo iti trabaho. wen nga rod. Ay na, maragsakan ak launay. Maragsakan ka kunam. Ngam apay nga rot sangit ka. Kasladyak ngamin patyan. Jak na subaybayan anaimbag ti panag-aadal ti anak ko. Agam ita, agsirsirbin iti maysa nga ospital. Dayta ti pakakitaan nga adaka si ti Diyos, Almira. Di na kayo binaybayan iti laksid ti ado arigat a napasaran nyo nga agina. Sayang laeng. Gaputadyak makita ti anak ko nga isuot na ti uniforme na iti trabaho na. Iso nga rod nga alalukuyan da ka nga pa doktor. Tapno makakita kan tumanen. Saan, Sandra? Kaasilaan ti anak ko ang mailumlum iti utang. nakapagdesisyon akon, mama. Anya ka di manan, tinapanunot mo nga aramidan, iho. Ma-stress akon dito eh. Kaya't ko mati makapag-relax. Isong agbakasyon akpailaing. Apay adi mo imbaka atakos. Tapno doa kayo kumakin ni Cynthia ang agbakasyon. Imbagak matan, mama. Kaya't ko ti ag-relax. Iso asumuro taki ni papa. Kat sa dino ti papanan nyo, iho. Agbakasyon kami pailaing ijay Pilipinas. Ti masakbayan. Apay adi mo imbaga adagos. Nga dagayang planom nga agbakasyon, iho. Tapno doa kayo kumakin ni Cynthia ang agbakasyon. Imbagak matakayat ko ti agmay-maysa, mama. Tapno makapagpanunotak na imbag. Iso asumuro taki ni papa. Kat sa dino ti papanan nyo, iho. Agbakasyon kami pa ijay Pilipinas. Anya, sana mabalin. Amok ti planom. Mapan mo lakit di kitaon day jeng Almira. Pangaasyo, mama. Diyo iraman ni Almira iti saritaan. Awan ti amuna iti amin. Kan maysa, awanan ti komunikasyon mi. Awan ti agaw-awid ijay Pilipinas. Dispensaran dak, mama. Ngam ita agundaway. Aramidak ti kayat ko. Di na kami panawan dito, Romeo. Awan ti agawid ijay Pilipinas. Nakikideng akon, Esmeralda. Agawid ak ijay. Kat andakin ka no sumurot kawa no saan. Ijay akon, naging kat aglaklakayak, naging kat matayak. No agawid ka siksika. Di mo ikuyog ni Alex ang mga nagsabat dakin ni Almira.
Awan maaramidak nga puta nakasaganan ti papeles na nga agawid di Pilipinas. Kat no agsarak daman ken Almira. Awan matdakas na. No agsarak na lang kas agayam. Kasanon nagsinubyanda. Adayo ang mapasamak na ita. Nga puta nabayagan na iti. Ken amangan no naragsakan niya Almira iti biyag na ita. Ay napapa, magagaran ako na makadanon ni Diamansyon. Sika talaga, iho. Makasangput tan tulat ta ka di. Anya nga ta itatilangan ti mansyon. Ti farm tayo. Kaya dagiti negosyo tayo dito Pilipinas. Nga ron. Kasano? Saan ko napaspasyar? Ta saan mo ta kayat ni mamam nga agawid ak? Nalabos tumat ngamin ni mama. Nakiting ti panagpampanunot na. Naimbaga, ta mapagtalkan ti kabsat ko ani Amado. Di na binaybay anti-farm kan negosyo tayo. Ay, talaga mabang-aran tirik na. No makalang apta iti angin dito yung nakayanakan na pagilyan. Angam, makariknaklat ta iti liday, papa. Awan mo't ngaminan iti mansyon dagiti sigod akatalag tayo. Ni manang kontsing, tatatapid na rin. Huwag nga ron. Kasano? Pinapanaw ni mamam ida iti nag-migrate tayo. Huwag nga ron, papa. Angam sa nabali. Tinapatek. Saan ang nabaybay anti negosyo yun? Agora ka. Apagay. Sa bali mo doon titaray tilugan. Sir, diyak makontrol titaray tilugan. Sana na kumpati preno. Anya? Ipaigid mo, manong driver. Talaga sana ng kumput, sir. May banggang tilugan! Esmeralda, pangasyo. Sumaruno kayo ang dagos dito Pilipinas. Apay ka di. Sana ya akayat mo ti agmaybay sa. Anda kami dito ospital. Ha? Anya aramiden nyo dita. Anya tinapasabaan. Naawanan iti preno tinagluganan mi at taksi. Kat naibangga iti da kalaposte. Ado ti donor niya Alex. Garum niya lang kanyak. Anya, daitan di bagbagak kada kayo. Ipilit yun to mga mintyagawid. Kita nyo man tinapasamak. Pangasim, sana panahon ni tati panagsinidir. Kasapulan da kayo kani Cynthia. Uray italang kung mga ipakita yo ti kinapatagmi ka na kayo. Masapula sumurot ta adagos ijay Pilipinas, iha. Kasapulan data da Alex kan Romeo. Ay, no apay mo't nga mga impilit dati nagawid. Ala, awan mo't lati serbe na no agong unget ta dito, Ay, God, kumusta ni Alex? Kumusta mata ni Papa? Diyak nga ron mo, iha. Diyak nakasarita na imbag ni Papayo. Agam sapay kumata na saya at ti kasasada. Sapay lang kumangarot, Mama. Sapay lang kumatakasta. Alex, pangasim tagpapigsakan. Diyak ni namnama akastoy ti mapasama kada kayo ka ni Papa. Naaksidente kami. Kabayatan ti panagawid mi. Nagado ti donor mo. Sikatin na pakarwan. Naimbaglakit din. Tanalaing dagiti doktor anang taming kanyak dito ospital. Inasikaso da ka na imbag. Wan. Diyak lakit di kabaulan. No dakas tinapasamakan ka. Ni Papa, kumusta matan? Okay lang ti kasasaad na. At dalaga rumyad na. Nasaya at meron no kasta. Tapno makahawit kami adagos. Diyak kayat dito ospital. Ad-adda ako mapsutak ditoy. Stable ti kasasaad yun, sir. Kat mabalin nyo ti rumwar ita. Agyaman ak no kasta, nurse. Agyaman ak iti serbisyo yo. Awan ang yaman na, sir. Trabaho mi da ita. Iso anas kan nga aramidan mi anaimbag.
Ket laglagi pa nyo manan Di yu liwayan dagiti nay reseta nga agas yu. Kastamat di yu liplipatan ti follow-up check-up yu after 7 days. When, nurse? Nasaya to kasta, sir. Malaman. Padasan nyo ti bumangon nga awan alalay yu. Ngam inayadan nyo lang sir. Tapnusan kayo ang mapuwersa. Aday ta, nurse. Mayat. Dakgalan ti nag-improvean niyo, sir. Dagiti langin sugat yu ti paimbagan niyo analaing. Adadan niyo tapnusan nga ag-infeksyon. When, nurse? Ang mabalin ka di maamuan tinagan niyo, nurse. Ken no tagaan ho kayo? Ira Sanchez, sir. Taga dituyak matlaang. Ngam ijay kami si Chubugalyon. Anya? Manipod si Mangpet ka, anak ko. Saan ka mutan ang matagtagari? Nanang, Apay ka di. nanang. Adang amin ti maysa pasyente mi. Naidumduma para kanyak. Ha? Kasano ana idumduma? May sa abak nang. Katawanan niyo siguro. Ngam, saan amadlaw? Gapo siguro ta saan ang nagtrab-trabaho itinadagsan. Ngam, kasla stress. Madlaw iti rupa na. Anya? Wen nanang. Amok amaklaat kayo. No ibagak no asino. Ni Alex Lidesma. Anya? Sana ka nagkamali, nanang. Isuday jay ti amak. Sabali ti riknak, nakitak. Kan, nagan na laang. Sigurado ak nga iso. No kasta. Addada di ti pagilyan tayo. Wen nanang. Kat sigun iti nagbalin a watcher da. Kagapgap mo dala ang ijay abroad. Kat na aksidente da. Idi paawid da kuman ija mansyon da. No kasta. Nagkita kayon iti amam. Anak ko. Wen nanang. Kat jak mo. Aglalaok ti marikriknak. Jak mailadawan. Papa, no sana nga kamali. Anak ni Almira jay may sa nurse. Anang asikaso kanyak iti ospital. Anya? Wan, papa. Sabali tiriknak. Apaman anakitak day dya nurse. Sanchez te apelyedo na. Kat taga Bugalyon. Kasta ka di. Wan, papa. Iso akayat kumanen ang makasarita day dya nurse. Amangan pa'y kitdi. No nagbunga ti pan nakailawan miidi kini Almira. Iso nga ayra tinagan na. Ta Alex kan Almira. Anya? No kastaman bilang papa. Dakkal tinagkurangak kas amana. Kat jak to mapakawan ti bagik no bilang takasta. Isungag subliak iti dayjang ospital. Kat sapulag ni Nurse Ira. Agyamanak, gapot apinat gamtikid daw ko ang makapagsarita ta, Nurse Ira. Talagang inururay ko ti oras a panagawid mo. Takayat ka ang makasarita. Sir Alex. Ira Sanchez tinagan mo kunam. Kat taga Bugalyon ka. When, sir? Iha. Apay ka diakas dati pa nang mingming yung kanyak. Kan, apay ka diakas lanaklat kayo iti imbagak. Asino ka ditinam, Ira? Ni Almira Sanchez, apinanawan niyo. Kan binaybayan niyo. Anya? When, Sir Alex Lidesma, am-am mo kayo.
Damo pa lang apan nakakita kada kayo. Kan pa nakaamok itinagan niyo. Am-amo kayon. Kat saan ka nagkamali? Da kayo ti amak anang baybay akada kami iti inak. Iti unos ti mano atawan. No kasta. Wen, da kayo ti amak. Ngam apay nga ita kayo laeng. Sa dino ti ayan niyo, iti kasapulan da kayo. No kasta iya. Nagbunga ti ayan-ayat mi kini Almira. Kat si kadayta ayra iha. Wen, siyak nga rod. Nadagsan ti riknak, idi nakita kayo. Ngamnaskan nga asikasuan kayo ana imbag. Kaputada ito iti sinapataak a propesyon ko. Kan adala ta respeto kada kayo. Tano awan kayo. Awanak mat iti da ito'y alubong. Nasakit lang ti riknak. Tanaasikaso kayo ana imbag. Idinto aninanang ko. Diyak kabailan ama pa imbag. Anya ti kahit mo asawa niya. Ado dagiti ba nagadiyo amo? Gapo iti kaawan niyo iti naunday apanawan. Pangasim iha. Ikuyog na kami iti balayo. Kayat ko ang makita ti inam. Anusan niyo kumanda ito'y nanumula ang abalay mi. Ala, ito gaw pay dito'y. Tayabak ni nanang. Magagara na ka makakita kini Almira, papa. Orayan talakan no biit iho. Ang mga no dararamidan na itilikod ti balayda. Anyan. Kastoy pa'y lagayam ti lang ti balayda. Siguro, binusbus ni Almira amin a kwartada. Iti panagadal ni Aira. Nalabi na kasta. Iswadidan pinatarimaan to'y balayda. Talaga nga do tinagkuranga kadakwada nga ginapapa. Sa anak apagwadan nga ama. Saan mo na panunutan rayta? Andatan do ti balayda, Almira. Apay ngay. Nagbayag damitin, papa. Huwag nga ron. Umaydan. O sige, iho. Rumarak, tapno makapagsarita kayo anay baga. Almira, apay akas tamat ang tilangam. Pasensya kayon, no nakawarwara ti balay mi asinang putan nyo. Jakmot nga minan makita anaimbag ti buya ti panangi urnos ko kadagiti alikaman mi. Sana day ta tinapatek. Imay kami, taumay da kayo pasyaren. Gaputaado tinaamuak. Ngam, apay akas tamat ang tilangam. Pasensya ka na, Alex. No kastoy tilanghak anasang putam. Adayo anapimpintas ni Senyorita Cynthia. Saan ka ni? Naimbag, ta iso tinaasawam. Tasyak, nagbalinak abulsak. Almira, pakawanan na kuma. Jak nagayatan ti amin. Di nakarakupan. Pangaasim, Almira. Pakawanan nak. Talaga jak nagayatan ti amin. Napilitan naklaing nga imadayo. Kan nangikalay sa kinisintya. Gaputa impang ta ni mama. Ano sa anak ngagtungpal kan kwa na. Maisagmak kayo. Kat amok akabalan na daytang aramiden. Iswa sinurot ko ti kayat na. Anya. Una yan. Talaga adi na kayat ti kaskanyak amarigrigan. Malidayanak itinagbanakam, Almira. Apay akasta ka maten. Apay nagbalin ka maten abulsek. Nabaybay ak ti sakit amarigrinak.
Idi agpapaayak iti may sa apribado a kumpanya. Diyak kayat ti agpaagas, gaputa diyak kayat ti aggastos. Tapno dala ang gastusan ni Ira iti panagadal na. Aging gaan nagbalinak maten a bulsak. Nupay kasta, naragsakak lata. Gaputa nakaadal mat ni Ira, kat adan panggadan na. Almira, Kaya't nga ipagas ti anak ko. Ngam, naisanay akon iti kasto a kasasaad ko. Makagarawak maten ana imbag. Kanjak kayat a mailumlum iti utang gapo kanya. pakawanan na kuma kadagiti ado anak kurangak. Sana bale, adtuyak kita. Kat sulnitak amin anak kurangak kada kayo kinaira. Kat ituloy ta tinaputed a relasyon ta. Isinak ni Cynthia. Alex, napakawan kan. Ngem no ti kunam kat ituloy ta ti relasyon ta. Saan ang mabalin? Ayatem kit din ni Senyorita Cynthia. Tatalaga nga isuti na ituding para kan ka. Saan adata? Tila ang kid daw ko. Sapay la ko ma. Tanasaya at tilinangan tayo. Nangruna ka ni Ira, aputot mo. Kalukuan day tapang panunutam, Alex. Apay ko maagastusam da kijay nga gina. Sigurado ka kani, asikati amaday chay nga Ira. Masiguradok, mama. Gaputan na riknak dayta. Idadda kami di ospital. Ha? Oh, talaga pag mamauyungam unay dayjay amamirmirao. Aging gaita tamanon titawan mo. Pangasiw, mama. Nagbalinak nga irresponsable nga ama. Gaputan nagpaiturayak kada kayo. Ngam kitain nyo tinagbanagan da kita agina. Nakakaasi da ita. Alex. Nagbalin abulsek ni Almira. Binaybayan na ti bagina. Gapo iti ayat na ama isakad na ti panagadal ti putot ko. Ti apuyo, anabaybayak. Gapo iti kinamatapobreo, mama. No sinupurtarak kumaida. Saan daunay anagrigat kuma? Anyati ko na meho. Bulsak itan ni Almira. Huwan, mama. Bulsak itan ti babae nga ayatak. Ngam pagyamanak unay, tanaisakad na latta ti panagadal ni Ira. Kat may saitan anais. Ha? Mama, pangasiyo. Punasan niyo kumantigura iti kaunggan niyo. Kat baybay andak amang sulnit, iti nagkurangak kadakwada. Cynthia, iha. Inam-amiris ko anaimbag dagitimbagbaga ni Alex. Mama, Panawan mat siguron tapno urnusan tayon ti amin. Kidawak kumakan ka. Adi mo lapdan ni Alex at umulong ka da Almira. Nang runa kat adagayam anak da. Mama, masakitan itinamuak nga dagayam anak da. Ngam nararigan, siyak ti makagapo, no apay ana ipagal ti ragsak dadwa. Iha, Lalabas siguro tinamaya ka ni Alex. Kan makonsensya akmat laang iti dayta. Dayta siguro ti may sa makagapo. No apay asaan ana ragsak ti panagdan nami. Iso adyak lapdan ni Alex at tumulong kada Almira. Suportaran tayo ti panangtulong na kadagiti agina. Mama. Agyaman ako na kada kayo. Nasirayak manen ti lawag. Makitak manen ti kinangayad ti aglawlaw. Agyaman tayo iti Diyos. Gaputan na baligi ti operasyon mo, Almira. Agyaman ako na Alex. Sa anak ama umang agyamyaman kada kayo. Almira, iha. Naamiris mi an apatag kakayam kada kami.
Pakawanan na kami kumaka dagiti inararamid mikan ka iti kalabas. Awanen kanyak dagitay, senyora. Napakawan kayon. Kat saan ka nagimula itigura kada kayo. Naklon kon, asaan ada kami kan ni Senyorito Alex ti para iti tunggal maysa. No dikat, isuda kan ni Senyorita Cynthia. Iso atikid daw ko, urnusin nyo ko mati relasyon nyo. Senyorita Cynthia, Senyorito Alex. Ipatag, kan ayatan nyo ti tunggal maysa. Almira, Di na kon panunutan. Naragsak akon itibiyag mi kan ni Ira. Kat bigbigak nga utang ko ana imbag anakam ti panang tulong yo kanyak. Jak pulos malipatan dayta. Kat ti panang suportayo kan ni Ira. Pagyamanan mi unay dayta. Agyaman ako na imot, Almira. Ikarik, agbalina ka na imbaga pagayam kada kayo. Jakon lapdan ni Alex sa tumulong kada kayo. Kat namabalin, anak tayo kumaamin ni Ira. Nang runa, taawan mat nga rod anak mi ka ni Alex. Awan parikot iti dayta, Cynthia. Nanakman ni Ira. Kat numakisiningad man kada kayo, jak lapdan. Gaputa makita kat napuna sentigura na kada kayo. Agyaman ako unay, Almira, iha. Mga barwanan tayo. Lipatan tayo tinapalabas. Kat sangwan tayo ti agdama. Ti masakbayan. Awan ti amok iti bagbagat. Isong ala, rumuar kan dito silid ko. Come on, Alex. Di kag pungtot, ha? Gapo, ta dito ya kunyag na ayat. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako dito mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakin ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka titi kayat ni Senyora. Awaga ka no, iti mama. Pangasim, Cynthia. Pumanaw kan dito silid ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda, kan Mama Felisa, adito yakon. Kan Maysa. Ay, ayatan ka, Alex. Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak apanagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan ama ikat ti respeto ken ka. Iso apumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol kadipay nga ulit-ulitak dayta. Makapungtot ka? Talaga. Iso apang asim. Sakbay ama ikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adiyo imbaga ka ni Alex nga umayak kita. Kasaunay ti pungtot na, kat pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan na, dayjay nga Alex. Kat tinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanaw ka ano dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanyag. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day tang Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yun data, Mama. Ngamin, ay, ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di. No saan kami nga magkatuluyan? Almira, nadamag mo ka din? Oh, anyam pa nagtiichismis mo. Kas kala maururaman nga may dito ayan ko. Kan, naglibas ka di, ijay talon nyo? Saan ka naglibas? Talaga nagsarda nga agparaspas, tani. Kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't dahil pa nagbiyagan aya.
Agan anos na Sandra. Anyang nga rod ngay. Saan tamot anayan abak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. No, amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa'y ngururayak ti ibagam. Angam sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex na ijay ababae. Anya? Sino tinakaamam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring na asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira, nagsapay kuma, tasan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gapot kasigon ka ni Tata Pedring, saan ka no akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon ka no ti panagapada ka ni Senyora Esmeralda. Adali matgarabi. Ngam, jak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko matasaan na ka maikarikan ko na. Gapot marigariga taklaang. No apay mo't ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag. Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen. Kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam